Cherries lily periwinkle hi Jacksonville, Florida ami ani a kumsang ni som pathum June ni som ni pahni khan thil rapthlak takatonga he pa hian zan khua in that silovin he kumriat mi lek Naupang du tak mai hi meidil ada ani ringot. The sunburst flowers calling on warm days overdue, but he thil thlen lai hian cherries hi kumriat mi lek ani a cherries lily periwinkle hi Jacksonville, Florida a Christmas urlok ni kumsang ni pali kha na lo pianga anu hi rain periwinkle ni in apa hi Billy Jeru ani in nei pa ngai nu le pa te hian in nei lova baka heti live hian an in then to a fa hi cherries chia lo po hi pahni an neya cherries hian naw mi chia pahni destiny le ni vekte aneya an fate pathum enkol tur hian an nu pa hian an in chu meka custody laman boy pui meka tunari hi chuan an u naw thum hian anu kota an omri a anu rain hian full custody aneri anu rain hian ti hian fa pathum lai aneya na thokma se afa te nen na pa ngai takpo amil theilova na arem thokin poisa po an harsa hle ma se hemeni zirtop ni June ni som ni pakhat kumsang ni som pathum hian poisa tle ma zonga khol ve chu mang turin afa te pathum a shwai chuak ve a ankal na dor po hi thil tlom na mun Dollar General ani afa te thom no thara le sak ve do na phur takin an chuaka zandariat vela chuan ankal tumna Dollar General hi an thlenga an lut ta a van doi thak takin hedor Dollar General hi thil tlom na mun puima ni se poisa an pek don chuan an thil lak then khatte chu an da let alangai shama afa te pon lom vak lo anu poisa din mun an shave miao silova hetia poisa an pek ve lai tak hian papakhat poisa petura lo ngak ve me ka oma ani hian lo en renga atopa chuan an thom numan zong chu pek sak vek adu thu a shilta a rain ne ro hi chuan atir chuan angai na shewak lova angai lawan ti ve na in atopa chuan an in pek sakta hemi nu hian an vai hian dor kota parking lota an chuaka hepa an thil man pek sak tu pa po hi a in puang ve ta a ming te soya a ming chu Donald Smith ani chuan anupuin shopping mall Walmart ta angak mek ni in Donald Smith hian soya chuan nuber rain bula chuan anu chuan Walmart gift card dollar za sum nga lai nei thule anga mek thua soya chuan rain ni afate pathum hi Walmart ta zui turin a som boka a chan chu anupui gift card dollar za sum nga lai India poisa phei chon cheng sang sari chuang chu apek tur thu a shil ta a Walmart ta an thil du chu an lei thei don Donald hian sui jela anu nen hian an retire to a poisa an nei nual gift card te po hi an mamo lem lova an din huna enin pe ka du thu asoya chuan rain hi arilro boy ang reng hle hepa Donald Smith hian atan puina sama ma hian asia ma se atan chuan na nei manglo fa pathum nei ani a dollar za sum nga chu atam hle a arilro boy hle ma se Donald hian a topa chuan athlem thu theita baka pafelle thatak ni in a sheve boxi kumsom ruk borani melve to a upato a driver's license te po Donald hian a entir thlap ki chuan Walmart lam chu an panta anwa thlenga rain chuan Donald chu anupui chu khonge ti in azota ma se mutur mai lo lova alaron thleng lo dewani angan ti tamaya Donald chuan o enquiry pot ula indu zong te chu en ula karon kir le watang atia ti chuan dar kwale min som panga a chuan cherries le anaute pahni chuan nuaman ti ema dor chu an fangkwala dollar za sumnga an neya atam tham hle kormoi tak te chu an hachin vela Donald ta nupui ro chu ala ron thlenglo ti hian an enkwal vel hian Donald po an bula aron kalle to ti CCTV footage atang hian kan mu theya thomno po an du an munwal to a an ril po tram to heta hian Donald hian endeu Walmart ta hian McDonald's oma indu chuan eitur ka va order ranga karon kir le watanga ti a darkar engi mo zatan in sheto a Donald le rain te po hi anin komin an ti ve nual to a anin kara pressure te u kha a omvak to lova anin nail to ang renga ma se rain hian a fanu
Cherries hi Donald hian abena sa hle big ti amutheya poi ati em lo na in amil reng thunga relo te a Donald chuan McDonald's lam apanta a Cherries in azui heta hian rain hian engma soilo McDonald's a uncle tura angai maya ma se CCTV footage kan mule rain mu theilo chin sia McDonald's an pan reng lo chhuwa na lam dora tanga chhuwa na exit an pan dai. Prosecutors say Smith offered to buy them all food at a McDonald's at the front of the store. Instead, they say he walked out with the little girl. Pon an vakal po mutura veka Donald ta ven var hi an pan ngala chuan an tlan ta dai an chuanga reivak lawa stop sign an dinga heta hian mita mutu witness alo oma anua asoi le a Donald Khan Cherry sin hena khan zanin chu burger tui tak kan edonia atiri alo shia Cherry chu mitam tak ma a langsar takin kidnap anita der mai Zandar som le chanve alaunita Walmart speaker a chuan khongain chuak tan to ang ule dor kan khar to do ne ti in anon auta heta chia hian Cherry sinu rain hian thil chu a shithiam jana Donald le Cherry te chu McDonald's an pana heta hian dar kar chanve ai tamaliam to a an laron gir silo rain chu hoikwal na sa a Cherry mu be sei takin a musilo McDonald ta chuan vakal taringota Dar lampang pakhat le mai cheno pang kumriat mi te in mu empty in mang ang takin avazot kwala shia le mu an lo om lo atopa chuan afanu le khaputar mutu kha amuta hlau o pona sonan chuaka ven vara an lut an lo ti ta heta hian reini thin chu aphu chiang ve ang chu athil ton mek chu a serious le ti po shithiam hal Donald Khan abumani achak lo na lai are theina te manroa mangin afanu kumriat mi lek kidnap na na mangtangkai ti chu a shethiam ngal wai rang takin thunei tu te bula a report ta fata dora anron kala CCTV footage an en ngal veka achiang hle Donald te an chuak lai te kha achiang ema Donald ta mel po chiang takina lang rain chu zo na an zo ta a minga shil che em man ti a rain chuan o a driver license ate po khan Donald Smith ti a inziak atia o Donald Smith ti mingchuan police te chu thong hle police unit te chu an buai noi kumsom li chung vel kha he ama Donald Smith hi police te hian an lo sheto miswal moi lo taka che thin ani kar thum liam ta vel leka khan tan in atang hian Donald Smith hi alo chuak alo ni a tan in chuak hlim alo ni chu Amber Alert chua fatani Amber Alert omzia chu child abduction emergency alert ti na ni a mi puite puiturin an ngen to ti na ni Naupang bo thalak te tarin news ate an tilanga mi puite pui an deal ti na ani radio ate puangin highway sign ate ama Donald ta thalak te pon tara zan khwa in an zong boka he zan hian achan chin an she thei mai tari lova aven varla mu tur om silo zan khwa in kaiwarin Jacksonville police sang thum velin an zong tran ta ngala muntin reng an dapa zonna o manglo tak tak thlengin an dap ta a engma an mulo khwa alo wardon ta hiala ma se he khovar hi Cherry si Naupang bo mek chungte tan chuan jing khovar ma ni se mangchia ani ringot don Zing alo ni chuan ma angreng taka 911 call andonga ron call tu hi Amber Alert lo mutu ani nge a You picked me up from work at 7 o'clock, so that was around 7:20. It was like biak in bula nimbuk sira ven vara mu thu aron soita dar kwa highway 95 a chuan police te motor an tlan ta zung mai reivak lawa Donald ta car chu anwa mu fata alo tlan meka achunga ama alo om ngei bok abula tu police car hi som pani laia oma minute som velek an uma dar kwa le minute soma chuan highway laia Donald chuan car chu atiding ta a hetia ading che hi police te hian an car hian an hual ngal khup Donald chu aron chuaka aba na phara a inpeta manani hian akor hak ngai hi ala harenga a thlan na sa hleya a jeans po abal hle
thuzo fia tura lak ngalani heti lai hian 911 ron call tu in aven a park ati na mun biak in bul chu police team ten an lo zong ve mek boka chir alo tam ema helai bul loka hian lui alwang boka minute som panga leka announcement siamani cheris chu mu anita tha ani pong swalani a athom no a thlir na sa hle expert te chuan zan khwa deuh tho khan adama ala thilo anti a Donald Khan a soisa a apong swala meidila a omtir ani ringot thuzo fia ani la hian Donald hian engma soidu lova trailer lo ni le a trailer hian a soidan chuan restaurant danga hruai ka tuma red light ron en khan hlau ta a chi aya vena tangina chuak daya ka zui ta lova ka mulo khonge ompok she to lo ti ina soya ama chu ama ina zan khwa a thu soya he hi dot vekani khazan khan a in kha anjonga ama kha reng lo chu mai ba ka Jerry si thom no le ataksa muntin renga te chuan Donald ta DNA hi mu ani he trial hi alar ema mitam takin an tuar ema Jerry si nu rain la atap top thelo he trial expert po hian Jerry si kumriat mi lek thilton rapthlak zia angai to hian a hlo thon tur zia te angai to a he case khoi she omati ema achan chu Donald Khan zan khwa khan ti khan a khoya jing lampanga athat chawa atha la hian T13 a ngonga areka arek na hle a hetia are hian minute nga vel chu athi mai lo le ngala minute nga chung khan arek nat awang khan Jerry simita te abenga te aka atang te thisen aron chhuak ani Jerry's kha hlim takin alaat awangin burger eturin Donald Khan ashwaya azuya pur takin Donald Kha azuya athil tonero rapthlak takani zan khwa a adam te kha anu amudon silo a unaute natuar laule thabara a umtur khangai to chuan rapthlak takani crime scene thalak te hi courta hian ti lanani a he trial jurors te mit tui hiatlana sa a defense attorney lampoina an khap ngai hialin an tuar ve ani Donald hi capital punishment pek ni in thiturati ani ama hian mo enga ama ngai lo a in thir lova chuan lama siam heklo enga ama ngai lo ani ber kumsom ruk somsari bor ani to a atok to ati ani ma na adam chung kumsom li chung kha tan inalut le chuakin hun manga tan inalu le pokha atan engte wala ni to lo tuna chuan thitura achung thuan rel ti angai thalai kan en lokam Accordingly, this court finds that death is the only appropriate penalty for the defendant given the highly egregious nature of this crime. This is Smith being escorted from the courtroom after hearing his fate. Jerry sinu rain hi film khur tok lo fa te ngai tua tok lo ti indem a hlo hle a fa te pani dang a kol the na custody po chan veka a fa te pani hi an chung te dang Australia mi ten an adopta ani Jerry sinu hian eng ki ma chan Jerry si pa po in trial a khan thu soi ve a arang thei ang bera Donald ta shim na hi ti puitlin ni se du zia a soi ole he thil thleng rap thlak tak hi film khurnan mangila abik takin nole pate tan eng po athleng theya chuwang chan film khur to kom lawani Jerry site ang kumriat mi lek naupang rapthlak taka athi hi apoi tak seta kha he thil thleng tak top na lung chha thlak tak chu ani e